Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Me 2020. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú cúrut mazé kissú biyaramor hotá ar kissú decór bútoror hotá, maramarir hotá. Sobse foila cúrut mazé añárattú Romzan Córif guzaror, Romzan Córif yiánor mazé Allar mazé bekkúnore rahámot gorók, hás goríyore añár koumore basai rakók. Añára beci bekuwacot mazé zindigi guzara gorír. Añárar Romzan yián beci kimoti Romzan. Yián Allar dorbarot beci kimoti de, étalla Allaye añárare foroz goijjé de. Tóile añárattú yiánore foroz buli buzí, beca becire yiánor mazé hásil gorí fari de, hédun hásil gorí felon añárattú zorurot asé. Añára dec hásil gorí fari de héndilla Allattú magon sa. Añára duniyair mazé añçor lati gañçor kil, zar kuwale ze sitil hoódde, cis ínottú basi táibolla Allattú beci beci magon sa. Allattú no magile de de, mogor zedún tuáñttú lager hédun no. Allattú magile zedún magiba hédun dibo. Tuñí no magó de eçe tuáñre honó bala zuri dibar nái. Tuñí nuáz forór, ebadot gorór, bala hotá. Tuáñttú ki ki lager ín Allaye beggún hoiyó fare. Yar baade no Allattú magile Allah kúci beci, Allah bec gorí de de. Hóde mukoddorot asé de héddur óibo de zeén óibok. Lekin mukoddorot asé de héddur ói, lekin tuñí mehénotor zoriya tuñí mukoddor yiánore bodoli faribá de. Ende mukoddor yiánore mehénotor zoriya bodoli faribá de. Yián tuáñttú, tuáñlla buli duniyair mazé kúla. Hár forodonor mukoddor kúla. Tuñí zedún uçibá hédun faiba. Zedún uçibá hédun faiba. Étalla añárattú beci lager de zoruri dec. Ei Romzan yiánor mazé decór beci zorurot de étalla añára cis yiánore Allattú nizor guná hátare maf saiyum, yar baade zaiyore nizor mumikkar hál haliyotore buzí Allar mazé añárare ekkán dec dibolla magon beci zoruri asé. Añárar guná hátá, murubbi ókkolor, kobor azafor, bekkúnolla magi baade, ya Allah, tui añáre ekkán dec de. Uzu mago, behañsura gúraiyore no mago, uzu mago, Allaye uzu di fare. Keéngorí dibo, yían Allar bútore raái diyé de, yían Allar hóbi. Yían iri Allar hóbi, yían Allar bútore raái diyé. Allaye beggúnore toufik douk. Foila cúrur mazé Tongkuriya hoódde, yíanor mazé, Tongkuriyar mazé beci korib 1000 foijjonto Cainattú tezir sáte Kuriyat faraiyé de, ar honó mikká no fara, beci issá, beci tezir sáte 1200 foijjonto biyaraimma óiye. Farai baade biyaraimma ói ziyane Bormare beci sáñt de. Biyaraimma hín eddur mazé tiyari, tara biyaramore tiyagarai felai faijje. Tóile fiyagarai félaiye keéngorí, cis yíanore aijja duniyair ola ókkole duniyair muúntu aijje. Ar tarárti biyaram moótte ek eza morer, decót manúic no morer né, lekin taráttu biyarimma, biyaram híyan loiyóre manúic ar no morer. 250 foijjonto manúic moijje enkor, tóile tara muúmikká biyaram bari no zar, ar dec yíanor mazé gura duniyair mazé lockdown, bekkúa bon, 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 kissú 10 gónta kúli diyé, kissú 8 gónta kúli diyé, 7 gónta kúli diyé, 5 gónta kúli diyé, bekkún beci issá héndilla, lekin Kuriyar mazé 1 góntar loddo bon no goré aijjó. Ajib kotá, biyaram ói baade, biyaram óiye 1200 maincótti, biyaram óiyore manúic ó moijje 200, 250, 250or uore, 270 zon manúic ó moijje. Morar baade yó aij foijjonto Kuriyar mazé manúic sotti lockdown ówa no fore. Dec hodin, dec hodin tabair fotot zagói. 1 gónta karun no táile hoto biliyar tiya gunari zagói. Hé zagar uore zodi guñça guñça din edde rait, Allah saile fare. Góttu no neillo en hodde baáror hotá tinguli maro. Góttu no neillo. Tóile héndilla tobái ói giyói guñça duniyai. E bosóror endilla gunári guñça duniyair mazé aró muúmikká zodi 40 bosór faida goríyo, e bosóror gunári óiye de inor, e bosór zibá lockdownor mazé dec tolat fori giyói, 40 bosóre uzai no faribó. Demak ola ókkole hoódde, ziíne buzí sinti farer, ziíne bazar loi duñrer, faida hoçé hodún ar hone hodún far, híin hoódde. Lekin aijjó foijjonto Kuriyar mazé eda asé, 1 góntalla bondó goré. Kuriyattú, Kuriyar mazé ziín dhaktor ókkole rugi íinoré sek gorér, dabai gorér, tará hondilla háñci kúci furtir mazé dabai gorédde. Wokto Allar mazé haré hondilla, haré hodún moot raikké. Moot to ói baiccót mazé bahana diyóre more. Lekin Amerikat nombor 1, tará dhoóñr dec, dhoóñr morer, dhoóñr hókumot goré, ar dhoóñr nozoriya raké. Toi mora yó ekká dhoóñr mikká óiye ba. Ehón gonar mora fañsor 60,000, sóuwor 60,000 soler, 66,000 soler de ehón, toi 66,000 mora soler de. Tóile híin gonar gín, agona beci moijjé de asé, ze honó duniyair mazé decót, decót ókkole, decóla ókkole, iín supai raké, bonna eri. Tóile 66, 66,000 mora. E óile endilla aró Spain wagaira wagaira mazé yó moredde asé. Sobsete hom moijjé de, hom moredde ér bútore aziya dinó guzoredde. Hodún zadde, giyói de din íbar mazé, Amerikar mazé aijjó 1,300 soledde. Tóile hom, hom. 1,300 soledde, biyare meli taráttu hom óiye. Kiyá? Fottín gonar manúic 2,000, 2,500 ói zagói hoilé oddók ói, oddók hom óiye de none. Taró hom óibo enkor 15 tarík aite aite, aijja de aijjó Meir 2 tarík ena. 15 tarík aite aite duniyaittú 75% homi zaibói enkor. Baki bumikká zetokkón foijjonto tarár giya táke eriya, Allar hókum táke, te tará zadde yián añára nakúc noói. Tará zadde yián añára nakúc noói, ar beci kúci yó noó. Tesara pointor mazé arekkán ki hoilé, decór mazé kissú Ruáingga manúic ziín ehón neiliyóre Bangladecór doijjattú neili, Thailandor ar Malaysiar doijjar mazé, ze doijja kiyé fain nogoré, fain sára doijjar mazé aiyóre tiyari. Ukkúa zaito node, Thailand ó goilto node, Bangladec ó aito node, Borma ó zaito node. Añárar kissú Ruáingga. Korib 500-or, Doktor Wakaruddin sábe hoódde yián eçe hodún, 500-or uore enkor. 583 zon enkor, ehón moitte moitte 403 zon asé enkor. Mora beci. Ruáingga báiyain, edún lakó mana gorónor baade yó, lakó mana gorónor baade yó, onora mana de asé. Mana gorónor hoódde iín zattú moncu uçíle, er ki, giya hoódde ki uille ki no mane hoódde hodún harbar héndilla ói giyói ba. Toi zettór mazé kúa hóraf ói zaibói goi, hé sular mazé ziín hás uddá dahá no za, nozor hóraf ói gilé goi. Toi zettór zaito goi mone hoór, ya giyó foñtot bazi roiyó. Boddaiyó zaigói faijjé, kúillou zaigói faijjé, maijjó bazi zaigói faijjé. Ehón gura adda zaiyóre mazé bazi roiyé. Na ukkúa zaito der, na ikká zaito der, na háibolla kiccú asé, na dabai goríbolla kiccú asé, na zindigi guzara goríbolla honó ekkán hálot. UN or torfóttu beca beci request goijjé Bangladec sorkarore, Bangladec sorkare direct, direct ki gorí diyé, yíanoré cancel gorí diyé. Añára ar dase manúic loi no farim. Ehóno añárattu korib 13 lak foijjonto, 12 lak, 13.5 lak foijjonto añárattu dase Rohingya manúic asé. Añára ar gosí no farim. Ibár nombor beci dhoóñr. Tóile íin giyé de hontí? Ódode Bangladec bái. Ódode Bormattí. Ekkán Bormattí zar, ekkán Bangladecóttu zar. Yían zaiyóre óre ózer goi gurer. Ar age ziín gura bút tuú loi zaitó, yá héndilla noó, yá dhoóñr dhoóñr bút loi zadde. Tóile cis yíanoré ki hoódde, Doktor Wakaruddin sábe hoitó saádde ki, hoódde, añára ze decór manúic, hé decót táiye luwa foribó. Ar etodin mula bout decót táiye farailla ókkol, hás gorí añára doktor sáb, for agor agor boyanor mazé yó naingensa dase, naingensar hotá hoil beci. Agor agor boyanor mazé asé. Ebaror boyanor no, yar ek bosór agor boyanor mazé híkka bekkún asé, naingensar hotá. Añára naingensa saidde, en hoiyóre. Ebarot mazé ki hoódde? Clearly, añára tyrants saidde en hoódde. Añára tyrants ókkol, añára lakó bosór eçé, házar bosór eçé táki giyói de manúic. Añára eçiyar nosól, añára hé decót tháiron sa. Añáráre taráttu luwaiyó foribó. Ze honó hálotor uore onorá ekká gorí decót táibolla kucíc goró. Hál hálot mozin decót ekká táibolla bóli kucíc goró, decót zaibolla kucíc goró. Decót mazé híkka mukó ikká aibolla kucíc nogoijjó. En hoódde. Duniya olaye onoráre keliyar, keliyar, keliyar juab di félaiye. Ki juab di félaiye de? Duniyaye ar manúic nogosibó en hoódde. Uikká nozaitó, nozaiyó en hoódde. Híkka zonor zoriya na añára ikká duk faidde. Eçé fazi ói zargói de. Kintu dai duñri ódode zargói de. Maiyafuain hondilla bekuwaic ói giyói. Aziya kiccú kiccú riportor mazé hoódde. Hoódde añára hazer fua hoódde ene góttu neille fangori ore neili giyói de. Maiyafuain dhoóñr udda no, juan udda no, e durot zargói de. Kiccú nosine. Maiyafuain. Morotfuain nazar, maiyafuain kiccú zadde, íba zargói. Edduror mazé honó kiccú sára hoóde, uggúa maiya hoóde, hoóde urunagan matá nuallán thani loiyóre hoóde añí Malaysia zargói de bóli hé durot giyói de. Honókkan atta patta kiccú sára, hé durot zargói de. Dhoóñr udda no, juan ó no. Subhanallah, Allaye sailé enken, Allar mazé toufik douk, buz douk, Rohingya koumoré hás gorí, beci zoruri hotá buzón nan, añára decór uzu mukón nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.